Senina ras turang i bas Tuhanta Jesus Kristus, mari ka dage sibenaken Pekan Penatalayanen i bas berngi peenemken, marilah ras kita nikapken dirinta guna ras-ras mengketi kebaktian enda. Sibenaken, kebaktin Pekan Penatalayanen berngi peenemken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Penampat man bandu reh i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si ngkawali perberkat ras permulihndu, genduari nari seh rasa lalap. Amin. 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 Yesus Kristus bali kap nderbih sendah seh rasa lalap. Mari ras ka kita rende nomor 3, ayat 1. Dibata e Raja Mbelin si Mulia, kita kerina erjimpuh ertoto ku Ia. Pulunglah min, rende ersurak bagi, kerina me kam manusia. Mari ras kita ertoto guna ngaloken Kata Dibata. O Tuhan Dibata, Bapa kami, metedeh ate kami nandangi kata kebenarenNdu. Ngerana Kam man kami, Bapa, kami anakNdu enggo sikap megiken Kam. Kesah Si Badia ngajari kami, maka kataNdu enda iangka kami ras ipakeken kami i bas geluh kami. Ajari kami, Tuhan, gelah ngasup ka i bas mberitaken kerna perbahanenNdu si mbelin, gelah arah kerina situasi ras kondisi kami erberita kerna perbahanenNdu, erberita kerna kuasaNdu. Jadiken dage, o Tuhan Dibata, maka arah kerina geluh kami, gelarNdu tetap ipehaga ras ipemuliaken. Kami kerina anakNdu enggo sikap megiken Kam, e maka ngerana Kam man kami. Reh kami ku adep-adepenNdu i bas Tuhan Jesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas Pekan Penatalayanen berngi peenemken enda enggo itentuken ibuat i bas Matius 15 ayat 1 seh 9. Matius 15 ayat 1 seh 9 bagenda nina isuratken, Pengajaren kerna adat si ndekah. Jenari reh piga-piga kalak Parisi ras guru-guru agama Jahudi ndahi Jesus. Nina man Jesus, "Engkai maka ajar-ajarNdu la ngikuti adat nini-nininta? Ope man la iburihina tanna rikutken adat si ndekah." Ngaloi Jesus, "Kam pe engkai maka ilanggarndu pedah Dibata erkiteken atendu patuh man adat si ndekah saja? Sabap nina Dibata, 'Mehamatlah man bapandu ras nandendu.' Ise numpahi bapana ntah nandena la banci lang iukum mate kap ia. Tapi nindu ngajar, adi lit kalak si ngataken man orang tuana, "Kai banci ialokenndu i bas aku nari enggo kupersembahken man Dibata." E maka kalak si bage lanai iarusken enghamati orang tuana e. Alu bage lanai meherga man bandu kata Dibata erkiteken adat ninindu. O kalak si pekulah-kulah, tuhu kal kai si ikataken Nabi Jesaya kerna kam. Nina Dibata, "Bangsa enda ipujina Aku i bas biberna ngenca, tapi ukurna ndauh sirang i bas Aku nari. La lit ertina isembahna Aku, sabap undang-undang agama si ajarkenna e, e me peraturen-peraturen manusia." Senina ras turang i bas Tuhanta Jesus Kristus, tema i bas berngi peenemken enda penataan adat. Tapi ope denga seh ku je perlu lebe sigargari kerna dialog Parisi, guru-guru agama Jahudi ras Tuhan Jesus. Kalak Parisi, guru agama Jahudi, i bas padan si mbaru, terberita kal e kalak si pekulah-kulah, munapik. Tujunna ndeheri Jesus e me ndarami salah Jesus. Jadi la lit si deban. Sebab semakin banyak orang datang ke Tuhan Jesus, semakin berkurang orang simpatik nandangi agama si niajarkenna. E makana kuga nge ndai bahan dalanna gelah banci Jesus e tersudut. Uga nge ndai bahan cai banci bahan dalanna gelah Jesus e la terterima masyarakat si nterem. E maka i bas Matius 15 enda, yang disoroti oleh Parisi, guru agama Jahudi, e me situhuna kerna Jesus. Janah tentu saja Jesus e sangat susah ndarami salahna. Erkiteken kai? Erkiteken ia la kin banci salah. E makana si isoroti oleh Parisi i jenda e me ajar-ajar. Sebab ajar-ajar enda e me bagian daripada Yesus Kristus itu sendiri. E makana isorotina e me soal man la erburih. Hal yang kecil kal memang situhuna. Isoroti soal man la erburih. Kalak Parisi tah pe guru agama Jahudi enda mperdiateken ajar-ajar dengan tujuan gelah banci mendelik Yesus. Engkai maka ajar-ajarndu man la erburih? Mekin e situhuna adat nini-nininta si niajarkenna nai-nai nari. Engkai? Enda me ipertanyakan oleh Parisi ras guru undang-undang. Engkai? Sebab ia memponis ajar-ajar enggo ngelanggar. Adi ngelanggar, lit konsekuensina, lit akibatna. Sebab undang-undang si ndekah ningen enda si enggo biasa iajarken secara turun-temurun. Seh paksa genduari tetap berlaku, bagem nina Parisi enda. Tapi ternyata Jesus labo membela Parisi. Tapi ia nalahken kalak Parisi ras guru agama Jahudi. Sebab kalak Parisi, ia ngelanggar pedah Dibata erkiteken patuh man adat si ndekah. Jadi, erkiteken patuhna man adat si ndekah, langgarna pedah Dibata. Apai nge si lebih parah? Bage ka pe. Apai si lebih parah? Kalak Parisi pengelako ndalanken si niajarken manusia, Em adat si ndekah ningen ndai. Lanai dalankenna pedah Dibata. Lanai ipedulikenna kerna pedah si pelimaken, hamati orang tuandu. E kerinana pengelako adat si ndekah. Lanai mehamat man orang tuana. Lanai ia ndalanken kekelengen pengelako ndalanken adat-adat si niajarken nai-nai nari. Tentu la sinkron ras kai si nisuraken Tuhan Jesus. Adi kalak Karo nai dekam lit kangkap adatna. La banci siperkuanen ras turangkuna, e me ndehara silihta. Ntah la banci siperkuanen ras maminta, e me nande ndeharanta, la banci. Ntah pe adi si diberu misalna la banci siperkuanen ras bengkilana, e me bapa perbulangenna. Adi siperkuanen banci ning kalak, kam la radat. Bagem ketatna nai kalak Karo enda pe adat. Enda kerinana adat si niajarken nininta, si niajarken manusia secara turun-temurun. La banci ilanggar bage me situhuna pemahamen. Tapi reh kata Dibata. Enca ge enggo aloken kata Dibata. Mombak maminta. Uga nge. Ntah ndabuh turangkunta ku sumur, uga nge. La banci ningen saja. La kal kap banci, enda dilarang ningen saja. Je situhuna sura-sura Tuhan ras sura-sura doni. Tuhan enggo ngajarken kita i babo adat e lit pedah Dibata. I babo peraturen-peraturen si nibahan manusia e lit kata Dibata. Si buahna e mekapken kekelengen. Kita harus semakin bijak selaku kalak si erkiniteken man Tuhan i bas ngelakoken kai si enggo jadi aturen-aturen nggeluh. I babo adat e lit kata Dibata, i babo pedah tua-tua e lit pedah Dibata. Apai nge belinen? Tentu lanai man sungkunen ku jah ku je. Pedah Dibata, em si mbelinna. Pedah Dibata. Sebab adat banci berubah, iperbaharui, tapi pedah Dibata, ia tetap permanen. 1 Petrus 1 ayat 24. Kerina pagi masap, geluh manusia bagi rudang-rudang melus, nartar, tapi kata Tuhan e tetap rasa lalap, seh rasa lalap. E berarti la banci iubah ise pe. Sebab e kata Dibata. Lang adi pedah tua-tua banci berubah. Adi adat banci irenovasi, bagem kira-kira. Jadi ula belinen adat asangken kiniteken. Adi kam la radat ningen e, kam megelut denga memang jelma e. Kam la ko erkiniteken, oh, biasa-biasa saja. Bage kap ia genduari. Padahal situhuna kiniteken e me situhuna si mbelinna. Pedah Dibata e me situhuna si mbelinna i bas kita ndalani kegeluhen enda. E maka banci berubah kata tua-tua ndai oleh firman Tuhan. Ola erkuan ras mami ningen pe enggo pe biasa, erkiteken kata Dibata, enggo melala genduari erkuan ia ras mamina. Enggo melala erkuan ia ras mamina. Mami meseri ras nande nina, ceki mami ndai ka pe, kela meseri ras anak nina, enggo dung, bage saja ia. Enggo dung. Jadi banci berubah, ma bage, banci berubah. E maka bas kota enda melala nge, lanai bo ia rebu, lanai bo ia erkelang-kelang ngerana ras mamina. Lanai erkelang-kelang. Sebab i babo adat e lit kekelengen. La banci ibaboi adat kekelengen. Adi ibaboina, enda enggo munapik, bali ras kalak Parisi ndai. Baboina kekelengen e. Lanai dalankenna kekelengen pengelako ndalanken aturen-aturen si nibahan manusia. Itu yang dikritik oleh Tuhan Yesus. E maka kai nina Yesus ndai, payo tuhu bagi si nubuatken Jesaya nai, nina Yesus. Kai kin si nubuatken Jesaya nai nandangi kalak si pekulah-kulah enda? Babahna ngenca reh muji Dibata, tapi pusuhna ndauh ras Dibata. Babah ngenca muji Dibata, tapi pusuh ndauh ras Dibata. Enggo leben nubuatken Jesaya, bagem kam ena bage kap nina Yesus e situhuna. Bagem kam ena nina man kalak Parisi. Lanai dalankenndu kekelengen pengelako ndalanken adat si nai. Jadi enda mesti ka nge enda situhuna memang kita hati-hati gelah ula tergelincir ku bas sikap si bagenda rupana. Pengelako ndalanken aturen, kekelengen lanai dalanken. Nah, kekelengen lanai dalanken. Malah sebalikna, ncedaken kekelengen. I bas kalak ragama banci kang bage. E maka labo tertutup kemungkinan banci terjadi. Puji Tuhan nina babahna, nahena dedehna kalak, dedeh nahe kalak misalna. Contohna nge. La tertutup kemungkinan terjadi si e. Haleluya nina babahna, tapi tanna nganjemken kalak, banci bage. Jadi, ertina la sesuai. Ertina munafik. Lit gaya hidup orang Parisi si bage rupana. Bas kita kalak Karo mekatep ka nge enda terjadi kerja i jambur, kerja nereh empo, kerja meriah, ntah kerja ceda ate, e maka ngerana kalimbubu, ntah singalo bere-bere, reh nina, ntah singalo ulu emas misalna, reh nina mamana ras mamina, "O bebere mamana, bebere mamina, nterem kami enda mamandu mamindu. E maka ja pagi lit si kurang, ola kam sinik, ngata kam pagi." Eda kam mejile kal i bas kerja-kerja maun-maun, ibegiken kata-kata i bas pihak kalimbubu nari bagela. Kepeken bere-berena, ya, julus-julus denga bas pusuhna, "Ih, payo kal kata mamah, keleng kal kap tena kami tena, e maka lit sekali perlu ia dahina mamana ndai. Ma, duana kam ena ras mami, ntah dage sitik senndu 500, perlu kal aku maka tehndu," nina. "Ia nakku, sentabi nakku, ya. Rembang kal la lit bas tanku." Bas tanna nge la lit, lang bas dompetna mekapal nge. Bas tanna nge la lit, e maka suruhna ka erkira beberena ndai. "Nderbih denga kal kami dekam nukur lembu, nakku. E maka na ndai denga ka kal ndai kami nggalari pajak mobil." Suruhna ka beberena ndai ngkira, nca ge lo kai pe ibereken mamana ndai. Adi nen cakapna bas jambur ndai dekam. La kap sentudu ras kai si igeluhken e. Bagem kira-kira gambaren kalak Parisi enda, munafik bagela. Lo pada belasken bagem kira-kira. Lo pada belasken. Adi labo terdalanken. Jadi, si e kerinana ditantang oleh Yesus Kristus. Sebab Yesus Kristus e situhuna ersura-sura gelah banci kerina kalak berterus terang. Adi la ngasup, kataken la ngasup. Adi lit gegeh, cidahken. Adi la lit gegeh, ola kataken lit gegeh. Ras Tuhan tangkas ukur, tangkas kata, la lit pandangenna nina, ende-endenta nomor sada. Jadi, bagem kalak Parisi ditantang oleh Tuhan Yesus. Jadi, adat ninte merandal, so e isusurken nininta, situhuna i bas ia nusurkenca e, banci kataken enggo me mehuli maka iterapken. Tapi perlu denga iterangi alu Kata Dibata. Sebab adat e mejile apabila ibumbui alu Kata Dibata. Lit ka nge enda memang adat si berbau kiniteken. Tentu enda lanai iadopsi atau ditransformasi oleh gereja adat. Misalna lit adat si berbau kiniteken dingen ndai, nai lit biasa ibahan kalak Karo cabur bulung. Dengan harapan, adi enggo kari anak si kitik enda ipejabu ras impalna, padahal ia kitik denga, lanai kari ia sakit-sakit. Sebab biasana kalak si bagi dia rusur sakit. E maka la ka bo tertutup kemungkinen gelarna pe deba sambarina, bage me kira-kira. Jadi, cabur bulung, gelah ola nari sakit-sakit. Tentu enda enggo bertentangan ras kiniteken. E kin erbanca jelma lanai sakit-sakit. Adi ateta anak e lanai sakit-sakit, lit nge enda situhuna uga kita ngaturken gizi, uga njaga kesehatan. Enda nge situhuna si erbahanca banci terhindar i bas pinakit. Tapi dikuna iban pesta meriah cabur bulung dengan harapan lanai pagi sakit-sakit, enda berbau kiniteken. Tentu enda bertentangan ras kiniteken kalak Kristen. E makana si bagenda rupana lanai iadopsi i bas tengah-tengah gerejanta. Sebab bertentangan ras kiniteken. Jesus labo anti adat, tapi Jesus mentransformasi adat gelah sejalan ras Kata Dibata dengan membuahkan kekelengen. E makana Tuhan Jesus lit nge pernah icidahken i bas Pustaka Si Badia bas Johanes 2, Ia menghadiri kerja adat kalak Jahudi i kuta Kana, e me kerja erdemu bayu. Jesus ras nandena tupung e, e me i bas tegun anak beru, tugun si latih. E makana terjadi kekurangan lau anggur. E maka pelepas Jesus lebe kerinana nggejapken kekurangan. Kenca bage maka lit perentah Jesus, "Isi guci, dem alu lau." E maka i je me Jesus berkarya, njadiken si kurang ndai jadi kelimpahan. Jadi Jesus berkarya i bas adat budaya kalak Jahudi sehingga terjadi kekurangan menjadi kelimpahan. Jadi enda kerinana ngataken bahwa Jesus e labo alergi ngenen adat. Tapi Jesus ikut berkarya i tengah-tengah peradaten. Jadi e ngatakenca maka situhuna adat enda mejile sepanjang sejalan ia ras Kata Dibata. E maka senina ras turang, adatta perlu itata jadi alat kekelengen. Adat enda perlu ilestariken dingen sijadiken jadi alat kekelengen. Alat guna petandaken Kristus, alat guna erberita si meriah. E maka kita kalak Karo merupakan sada kebayaken situhuna man banta, lit merganta, lit cakapta. Kita kalak Karo lit merga si lima, tutur si waluh, rakut si telu, perkade-kaden 12 tambah sada. Banci enda pake jadi sarana Berita Si Meriah, nehken kekelengen ntah pe mberitaken Berita Si Meriah. Waktu kami nai pernantin pernah enda iterapken kami. Kalak si tading Medan enda kutana pernantin, jumpai dage jah sembuyakndu. Kalak Sembiring kin berkat ia ku jah, tami-tamina kalak Sembiring. Kalak Kaban kin berkat ia ku pernantin, tami-tamina kalak Kaban. Kalak Tarigan pe bage, kalak Ginting pe bage. Pernah sekali waktu kami jah lit 38 rumah tangga kalak Peridiken alu sistem make merga-merga enda ndai. Jadi berarti lit ulihna. Amin gia sekali motivasina menjadi kalak Kristen erkiteken iajak-ajak, lit ka deba dekam, ya aku lo terben aku Peridiken e adi la kin lit bajungku bagenda, pala tukur jasku nina, lit ka kalak si nukur jasna. Bage me nai si kuinget i pernantin tahun 80-an e. Tahun 80-an. Motivasina langa payo menjadi kalak Kristen, langa payo. Tapi genduari ia me si jadi pertua genduari jahe. Kalak si motivasina langa payo ndai, ia enggo jadi pertua, enggo jadi kalak tutus. Jadi berarti dekam lit nge si tuhuna si la lurus e pe diluruskan oleh Tuhan. Jadi berarti ada motivasi yang belum benar, tapi dibenarkan oleh Tuhan. Diluruskan oleh Tuhan bage ia. Jadi bage me si tuhuna kalak Kristen enda. Nai labo kerina kal meteh bahwa Yesus itu adalah Juru Selamat, Yesus itu adalah Tuhan. Labo kerina kal kalak enggo meteh maka peridiken lang. Tapi kenca bas ia maka enggo diluruskan oleh Tuhan. Itu baiknya Tuhan e, bage me kira-kira. Itu baiknya Tuhan. Ertina kai pe si nilakoken kita guna mabai jelma reh ku Tuhan, janah kalak si reh ku Tuhan e lit je buahna, lit je pasu-pasuna, lit je si erbahanca terjadi keselamaten si rehna i bas Tuhan nari. Jadi bagem Tuhan ngaturken kita kerinana. Arah adat enda mari dage sipake. Mari dage sijadiken kebiasaan-kebiasaan nggeluh, pedah nini-nininta si la bertentangen ras kata Tuhan, sijadiken jadi alat guna erberita si meriah. Sijadiken dage maka adat enda sejalan ras kata Dibata. Sijadiken kebiasaan-kebiasaan nggeluh menjadi gaya hidup gereja si enggo mempengaruhi kebiasaan-kebiasaan ndai. Enda me si harus silakoken kita i bas pekan penatalayanen penemken enda, ipersingeti kita gelah ngasup menata adat guna kemulian Tuhan, menata adat guna ndalanken kekelengen, menata adat guna jadi sarana berita si meriah. Enda me pesan Tuhan ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo aloken kami, pengasupNdu ka kami makeken kegeluhen kami, uga kami sebagai kalak Karo menata adat kami, ngaturken peradaten kami, gelah la bertentangen ras kataNdu, gelah adat e jadi sarana berita si meriah, gelah adat e banci ipake jadi alat nehken keleng ate. Alu bage Bapa, reh teremna kami nggeluh si keleng-kelengen, reh teremna kami enda banci ndalanken kai si nisurakenNdu. O Tuhan Dibata, kami enda labo ngasup ndalanken si bagi sura-suraNdu, adi la kin KesahNdu erdahin. E maka KesahNdu e me iarapken kami guna mpelimbarui kami, mpelimbarui adat kami, mpelimbarui kebiasan kami, gelah kerina kami nggeluh ras Kam menjadi sada gaya hidup si katawari pe la pernah erleka ras Kam. Tiap wari Kam jadi teman geluh kami. Kam jadi penalemen kami. Enda me toto kami, Bapa. I bas Tuhan Jesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari ras ka kita ngakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. E maka ersikap ka kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Persembahenta silakoken dua kali bagi biasana. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ersembah, ngataken bujur e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini. Tupung kita ngendesken persembahenta, mari ras kita rende nomor 171. Gelar Tuhan Yesus Kristus, lit si rasa lalap. Gelar Yesus maba dame, keriahen si tetap. Pemasu-masuna lit me man kerina manusia. Idilona kita kerina ku bas kesenangen e. Mari ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Kam kap ulu kegeluhen kami. Bas Kam nari kerina rehna kai pe si lit i bas kami, subuk pemeteh, gegeh, kiniliten, kerina enda bekas pemereNdu man kami. Jadiken dage, o Tuhan, pemereNdu enda jadi berita si meriah. Jadiken pemereNdu enda jadi alat guna nehken kekelengen. Alu bage, Bapa, ipersembahken kami persembahen kami, gelah jadi kalak si erguna i bas tengah-tengah gerejaNdu kegeluhen kami. Pasu-pasuNdu dage persembahen enda, gelah banci jadi berita si meriah. Dingen Kam ka pe, Tuhan, masu-masu kami, gelah ertambah-tambah rejeki kami, ertambah-tambah kesehatan kami, guna nehken si ngena ateNdu. E maka bereken sempurna kesehatan kami, kiniteken kami, pendahin kami, maka ngasup kami rusur mengandalken Kam, erkiteken gegeh si niberekenNdu man kami. Pelayanen gerejaNdu pe pasu-pasuNdu. Jadiken maka arah kerina pelayanen gerejaNdu ikut kami muat bagin, baik ngawani perpulungen bage pe ras serayan-serayanNdu, gelah gelarNdu ipehaga ras ipemuliaken arah kerina kegiaten gerejaNdu. Ertoto kami nandangi penyakit-penyakit si lit i bas paksa genduari. COVID-19 enda tetap denga itotoken kami. Maka Kam dage, o Tuhan, campur tangan. Berkarya Kam, Bapa, guna mpedauh enda kerina i bas kami nari, gelah banci kami terhindar, dingen banci kami bersosialisasi, banci kami mulihi erdahin bagi si enggona, banci kami ibadah bagi si enggona, pendidiken anak-anak kami pe banci ilakoken bagi si enggona. Yakin kami, Tuhan, maka kerina enda i bas situasi ras kondisi si banci itanggulangiNdu masalah kami enda. Gelah masalah kami enda nangtang, dingen banci tuhu-tuhu kai gelgel nari si mengganggu situasi ras kondisi kenyamanan kami, situasi kondisi si mengganggu ekonomi kami, kerina enda, o Tuhan, banci iberekenNdu serpang pulah. O Tuhan Dibata Bapa kami, tetap kami ertoto nandangi gerejaNdu GBKP. Pasu-pasuNdu Moderamen, Klasis, Runggun, gelah banci tuhu-tuhu ngasup ndahiken dahin alu bijak, gelah gerejaNdu ngasup ndahiken dahin persekutuan, pelayanan bage pe ras kesaksin. I ja pe tading gerejaNdu tetap jadi saksi. Alu bage Bapa, erteremna kalak iselamatken, erteremna kalak reh man baNdu. E maka, o Tuhan, jadiken gerejaNdu jadi pasu-pasu man sekelewet kami. Gereja-gereja di Indonesia enda pe Kam dage masu-masusa, gelah banci kesaksinna erbuah, erbanca nterem kalak bertobat, nterem kalak reh man baNdu. Alu bage Bapa banci gerejaNdu semakin bertumbuh dan berbuah i tengah-tengah bangsa ras negara kami Indonesia enda. O Tuhan Dibata Bapa kami, ertoto kami man baNdu, maka Kam ka pe si masu-masu presiden, wakil presiden, menteri-menteri, TNI, polisi, gelah banci ersada kerina ia guna ngaturken bangsa ras negara kami ku bas si mehuli, ndauh i bas kepentingen pribadi, tapi banci pentingkenna kepentingen si nterem. Alu bage Bapa, kami semakin makmur, semakin aman. Dingen Kam Bapa si mereken lias ateNdu, gelah banci igejapken kami maka lit kebebasan kami guna beribadah, sebab lit i bas ingan-ingan tertentu, lit denga gangguan-gangguan ibadah, lit denga gangguan-gangguan mendirikan gereja, lit denga gangguan-gangguan si erbanca kami la nyaman guna muji Kam. Jadiken enda kerinana, o Tuhan, menjadi sada ingan si banci maba kami ku bas kegeluhen si lebih terjamin i bas kami mengandalken Kam. Jadiken dage, o Tuhan, kerina kami jadi anak-anakNdu desken sira ras terang i bas tengah-tengah kegeluhen kami doni enda. Reh kami ku adep-adepenNdu si badia i bas Tuhan kami, Jesus Kristus, Juru Selamat kami, si enggo ngajari kami ertoto, e maka ninta dage ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami bawa Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami ku si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. E maka alokenlah pasu-pasu idur Tuhan Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kemulian seh rasa lalap. Amin.